Sa balavu saka tiko na noda tiko. Tou cabe bera saka tiko mai, keitou kerea saka tiko na nomudou veivosoti. Tou sa bau kerea me keitou cakacaka saka toka mada yani. Dou tama. Oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka i Navanua. Kubuna. Vosa na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Talai saka mai ena bogi saka ni siga nikua me mai vakaliliga e dua na kamunaga. A ireguregu vakaturaga. A ivakaraitaki ni sevusevu. A ivakaraitaki ni vica na daliga ni be. E dua na waqa ni vola lala me ikuri saka ga ni veika sa veivakarautaki saka tiko kina na vanua ena itikotiko saka vakaturaga. Sa nodra kamunaga saka tiko na veiliutaki, na kena liga ni veiqaravi ena baqe ni yau maroroi ni noda vanua, dau ni vakasala saka tale ga ni matanitu. Na kena matabose e cake, rau dabe saka na kena veiliutaki. Turaga na kovana, na ivukivuki ni kovana, nodra vanua i Wailevu, vosa na turaga na Tui Wailevu, kei na kena liga ni veiqaravi ena matanitu e tolu ena yasana 14, au mai cavubaleta saka tiko ena bogi saka ni siga nikua. Kamunaga sa ivakaraitaki ni yalodra, sa ivakaraitaki ni wai ni matadra na veiliutaki kei na liga ni veiqaravi ena nomuni baqe ni yau maroroi ni noda vanua, ni ra gu me ra mai veitokoni ena vanua turaga e Kubuna ena gauna bibi saka oqo. Na cecere saka ni veiqaravi ni turaga mai Naisogolaca, e kuruseti Viti, e kuruseti vuravura na kena itukutuku. Na kena itukuni eda sarava ka da rogoca saka tiko ena vica na siga sa oti, e vakasakiti duadua ni veiwekani vinaka saka tale tu ga kei ira na nona lewe ni vanua. E bau mai kune kalougata saka kina na vanua ni nomuni veiqaravi ena baqe ni yau maroroi ni noda vanua, ni keimami mai veimaliwai vakalekaleka ena nodra vakaitavi ena kena tavoci na noti vou ni noda Viti ena 2012. Na kena vakatakilakila eda se vakayagataka saka tiko ga ena siga nikua. Mai rogo saka tiko na vosa ni kamunaga ena bogi saka ni siga e nanoa, e kovuti vakamaqosa saka kina na italanoa ni noda tiko. Sa bale saka na veisivanua kei Kubuna. Sa coki saka na kena icoco. Sa ravi na itoko veisivanua kei na matanitu. Ni sa ra mai kacivi, sa vakaloloku ko Viti. E sa gu na liga ni veiqaravi ni baqe ni yau maroroi ni noda vanua me bau mai tiki tale tu ga ni noda veiqaravi ena bogi saka ni siga nikua. E sa lailai saka na ka e kau mai. Tou sa kerea saka na nomudou veiciqomi na noqu gone turaga. Sa mai balabalavu saka na vosa ni kamunaga, na ireguregu vakaturaga. Sa vaqara saka yani ki cake na vanua i Kubuna. Vosa na turaga na Vunivalu na Tui Kaba kei na kena iliu kei na kena imuri, sosoraki yatu. Sa mai ciqomi saka tiko na kamunaga vakaturaga saka oqo. Mai ciqomi saka tiko na yalo vakavinavinaka kei na rokova. Na kamunaga saka sa ireguregu vakaturaga. Sa cabe saka tiko mai na baqe yau ni maroroi ni noda vanua. Dabe saka tiko na kena liga ni cakacaka ena yakavi edaidai. Sa mai ciqoma saka tiko na kamunaga oqo ena vuku saka ni tikotiko vakaturaga mai Kubuna. Nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Vunivalu, Tui Kaba. Sa dabe saka tale ga dua na masi ni vanua saka o Tailevu. Dabe saka tale tu ga na turaga na iliuliu ni wasewase vakaturaga o Bau. Nodra vanua na gone turaga na Tui Lutu. Sa ka levu na vakavinavinaka. Laveti saka na kamunaga. Dou bula vinaka saka na turaga. A ciqomi saka na kamunaga, sa kamunaga saka ni bula, da bula vata saka tiko. Kamunaga saka ni dei. Dei saka tiko na noda itikotiko vakaturaga. Laveilagi, sobu na nona veivakalougatataki na Kalou. Da kalougata vata saka tiko. Cecere saka tiko na itikotiko vakaturaga. Noda iyau tawamudu tu mada ga na veilomani. A qai cecebuya tiko na droti ni Karisito na keda maliwa. Mana. E dina. Gone turaga na Tui Wailevu, e ciqomi Kubuna na nomuni kamunaga. Na kena vuvale vakacakacaka ka veidaidai. A ciqoma vata kei na kena vosa, sa lele tale ga na kena ibalebale me maroroya na veiqaravi ena kena veimataka kei na kena veivula. Au sa tekiduru ena vakarokoroko meu kaciva na kamunaga, yaqona kei na kena iyau. Vinaka saka vakalevu na loloma, vinaka na veinanumi. Vinaka saka vakalevu na veikauwaitaki. Lave i lomalagi me vakalougatataka na Kalou. Dou kalougata na turaga. Kalougata na itikotiko i Kubuna. Gole ena vakacegu na gone turaga na itaukei ni Sogolaca. Da tiko ena veilomani na vo ni mate. Sosoko na dra ni veiwekani vakaturaga sa cecere na kena itikotiko mana. Ei, dina. Ei, do, am do. Wa, a. Wa, am do, do. Na saka. Taba saka tiko mada na yaqona, na yaqona saka ni iyau, a liu, a liu, am do, do, am do, do. Vinaka saka. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka ina baqe ni maroroi yau ni noda vanua. Dabe saka na kena veiliutaki ena yakavi vinaka edaidai. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka i Burebasaga na marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Vakaturaga saka tale ga ena matanitu qaqa veilomani na Tovata. Dela ni vanua vakaturaga saka i Kubuna, vei ira saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kemuni saka na turaga na marama na liga ni veiqaravi. Ni cola saka tu na itavi ena vuku ni kena maroroi saka tu na noda iyau ena siga kei na bogi. Au sa cavu baleta na kena icavutabu yadua. Au tekiduru ena veirokovi kei na veidokai, ena veitalai ena noqu itikotiko vakaturaga mai Kubuna, vei ira saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. A laveti na kamunaga. Ivakaraitaki ni kena yaqona na isevusevu, na ivakamalua ni iyau levu sa cabe ena yakavi vinaka edaidai. Kamunaga sa cabe saka tiko mai Kubuna vei ira saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Dabe saka na italai ni Kalou, na gone turaga na italatala qase ni wasewase levu o Bau, na gone turaga na Tui Lutu. Rau dabe ra veitira saka tale ga na masi ni vanua vakaturaga o Tailevu. Era maroroya saka tiko na veikacivi ni Kalou ena vica na siga sa oti. Era vakajinajinataka saka tiko ni sa mai kacivi e dua na bula yaga ena dela ni vanua o Kubuna. A maroroya na itovo, sa maroroya vata na kena ivalavala, rokovi, dokai saka tu kina na itikotiko vakaturaga. Me vaka ni sa vakajinajinataka saka tiko ena yakavi vinaka edaidai. Lailai na kamunaga. Kerei saka tu na kena yalo ni veiciqomi vakaturaga. Sa vakavinavinaka na itikotiko vakaturaga i Kubuna. A cabe mai na tabana bibi ena loma ni noda matanitu me vakaraitaka na lolosi ena yakavi edaidai. Mami sa duavata kina ena yakavi vinaka edaidai, ena vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua. Balavu na itukutuku ni kamunaga, na ivakamalua ni iyau, na ivakamalua ni lakolako levu ena yakavi vinaka edaidai. vakacabera ena loma saka ni kena vuvale vakaturaga, na loma ni kena vuvale vakacakacaka, na kena imuri, au sosoraki yani atu. Io. Kubuna. Vaka saka na gone turaga bale, na Vunivalu, Tui Kaba. Sa qara vakaturaga tiko na kamunaga i loma ni baqe levu ni maroroi ni noda vanua. Sa dabe saka tiko na turaga na kovana na kena madamada ina loma ni matabose e cake, na loma ni teveli ni veiliutaki, kei ira kece sara na liga ni veiqaravi ina vanua saka, Kubuna, vaka saka na gone turaga bale, na Vunivalu na Tui Kaba, ina noqu vale levu, Burebasaga, vaka saka na marama bale, na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu, ina matanitu veiwekani qaqa Tovata. Ciqomi saka tiko na ivakamalua ni lakolako malumalumu. Ciqomi saka tiko ena rokova ka doka. Vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko. Sa laveti na kamunaga i lagi me sobu tiko mai na kena veivakalougatataki. Sobu tiko na vakacegu i loma ni vanua vakaturaga Kubuna, noda iliuliu tawamudu na Karisito mana. Luvata saka tu mada na wa ni kamunaga me cava. Kamunaga na kamunaga vakaturaga. Kamunaga sa cai vakaturaga saka tu mai na vanua. Kubuna, nodra itikotiko na Vunivalu na Tui Kaba. Dabe saka na ilesilesi ni bose ko Viti na loma saka ni wasewase. Nodra dela ni vanua vakaturaga, gone turaga na Tui Lutu. Kena iyatu ni vanua. Sa dabe saka ena yakavi vinaka nikua. Ka levu na rokova, na doka, na vakavinavinaka. Sa bale na gone turaga, iTaukei na Sogolaca. Sa biuta toka mai e dua na ivakavuvuli levu. Vakabauta sa idusidusi levu vei keda. Cecere na itutu vakaturaga. Cecere na itutu vakamatanitu. Cecere tale ga ena itutu vakalotu. Vakadeitaka baleta ni biuta tu na nona itutu cecere se na itutu ni qaravi, kauti koya sobu me lai dauniveiqaravi. Sa ivakaraitaki ni loloma. Vakavinavinaka vakalevu ni sa mai vakareguci na loloma ena bogi vinaka nidodonu. Vinaka vakalevu na yalo vakaturaga. Sa ciqomi saka kina na kamunaga vakaturaga na ivono. Lakolako malumalumu, gole saka tiko mai na yakavi nikua. Sa lave i lagi vua na Tamada sa tabogo me sobu na nona veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vanua vakaturaga o Kubuna. Kalougata tiko na kena iqoliqoli. Kalougata vaka kina na kena kawa, me ra tubu cake na kaukauwa kei na qaqa. Me ra tubu cake na vuku kei na yalomatua. Me ra tubu cake na rerevaka na Kalou. Kalougata tiko na noda tiko ena yakavi vinaka nikua. Nodra bula na baqe levu ni au maroroi ni noda vanua. Ira na kena liga ni wau. Noda vata tiko na loloma kei na vakacegu ni Kalou. Noda tou iyau tawamudu tiko na veilomani. Tou lotu vakalevu me tou kana mai na vuana. Ia me tou sa lotu vakayalo ka vakaidina. Mana. Ei, dina. O vura. Amudo. Do. Amudo. Do. Do. Amudo. Ei. Kamunaga saka e levu. Ka oti saka. Vinaka saka. Saka na itukutuku mai Kubuna ena yakavi vinaka edaidai. Siga saka ni mataka sa kau saka tiko.